Misiu, to był rok 2017, kiedy się poznaliśmy. Dobrze pamiętam ten czas. Gdy pierwszy raz cię zobaczyłam, od razu przykułeś moją uwagę. Niedługo później, co chwilę przypadkowo na siebie wpadaliśmy. Kto by przypuszczał, że te przypadkowe spotkania zaprowadzą nas do miejsca, w którym stoimy dzisiaj. Jesteś moim największym wsparciem, moim najlepszym przyjacielem i najlepszym towarzyszem podróży. Dziękuję, że pomagasz spełniać moje marzenia i że wspólnie potrafimy śmiać się do rozpuku. To nie przypadek, że dzisiaj stoimy tu razem. Myślę, że ktoś na górze dokładnie to zaplanował. Kilka lat zajęło nam, żebyśmy w końcu na siebie wpadli. Dziękuję ci za to, że umiesz mnie pocieszyć, doradzić. Jesteś cierpliwa i tolerujesz moje bardziej udane lub mniej udane żarty. Dzięki twoim szalonym pomysłom pokochałem nowy styl zwiedzania, spanie w samochodzie czy ciągłe wyjazdy do chałup. Dziś nie wyobrażam sobie życia bez tego właśnie dzięki tobie. Dzięki tobie odkryłem również swoją pasję, którą jest kitesurfing. Ty mnie mobilizowałaś do nauki i właśnie dlatego dzisiaj tutaj jesteśmy. Obiecuję trzymać cię za ręce w dobrych i trudnych czasach i razem z tobą stawiać czoła życiowym wyzwaniom. Obiecuję, że zawsze będę wspierać twoje marzenia i cele i że będę opiekować się tobą, nawet gdy będziemy już starzy i siwi. Gdziekolwiek pójdziemy, pójdziemy raz. Kocham cię na to. Ty wiesz, jak ciężko przychodzi mi podejmowanie decyzji, ale dzisiaj jestem już pewien, że to właśnie z tobą chcę spędzić resztę swojego życia. Z tobą chcę zbudować dom, założyć rodzinę. Z tobą doczekać się twoich siwych włosów, bo moich się już doczekaliśmy, niestety. Obiecuję być twoim przyjacielem, kochać cię, rozśmieszać i zrobić wszystko, byś była ze mną szczęśliwa. Kocham cię. I Michał, przede wszystkim, że jesteś dla tej Beaty przyjacielem. Cieszymy się również, Michał, że jesteśmy rodziną. Także myślę, że też się cieszysz, że jesteśmy razem. I chciałbym wznieść toast obecnie za młodych państwa, za szczęście, pomyślność oraz aby te ciężary życia były dla nich przyjemnością. Wznoszę toast. Wstańmy i wznieśmy toast. Pomyślności. Wszystkiego najlepszego. Zdrowia.